kekayu ngan. Pangadyan tane pung nobena ning Indu ning Alang Anggang Saup. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinong Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak karing kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning Alang Anggang Saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak, uli na ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibugdak keng isaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan nu ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antimo ing divinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu la pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnovena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan, pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig, ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikakawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Ya nasa. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilanman, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Den, bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios, ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano, saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazareth. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Ya nasa. Talakad tamu pu. Kayadwanan king Indu ning Alang Anggang Saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning Alang Anggang Saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapnuan kami king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo kareng anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangapating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi ing ulaga na ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, antimong santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami, atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Siklaud tamu pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampon ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at lain keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami. At ing anggang lelangan kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubli nang mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binye me kekami ing mismung indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon Banal Espiritu. Amen. Kapasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang familia, Monri and Mary Jo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apemuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora, and Lisa David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Ralph and Hazel Manlutak, Rodinel and Carlota Manlutak, John Romel, April, Ramil, Lian, Raymar, and Mariel Laika Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Terry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Frolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Alfred, Ross, Tina Una, Sikat Almario family, Yoli Tayag, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Safanta, Edgar Gatus, Irene Kiambao, Reni Babauta, Marieta Mendoza, Gaza family, Rosario, Renato, Edwin and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Castro, Gueco, Ocampo, Justimbaste, Sotomango, Magtoto, Saplala, Dungca family, Abner, Eugene Gozum, Rosario and Gualberto Gozum, Carmina and Jensen David, Cristal, Micaela, Jenica Minea, Clark Jacob David, Manila family, David family, Carmen Tuason, Clarice, Clarita, Ann Marjorie, Maria Angelica, Heidi, Jonalyn, Erica, Maybelline, Mark, Jessel, Joseph Hinco, Albert David, Alicia David, Amelia Gopez, Juancho and Angelita Roque, Angelina Roncal, Jeanette and Jaira Roque. Para king makapasubaling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Isan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Chris Catherine Sebastian, Jervy and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Isan DG Acomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek Chris, and Liza Pineda, Nel and Arlene and Ferdy Nuki, Maria Aurora Yuson, Francis Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Mineves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerardo Lasco, Christian and Jenny Lynn Ignacio, Arcel and Stranglila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Rain Jasper Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Edmond, Eliezer and Erickson Ramos, Eliza Datu, Fatima, Judith Rueso, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Alaisa Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Mercy and Lito David, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Andrew Maninang, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Edgardo Gasa, Alvin and Jerlyn Alvaro, Nagayo and Sigua family, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Abigail, Cadiley and Joshua Cobico, Isa Marie Mercene, Roa and Romeo Manlutak, JT and Grace Roque, Joanna and Dennis Ocampo, RB and Yet Roque, Snooki Lasatin, Virginia and Grace Kayanan. Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Orita Obstain, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Gabriel Ragones, Eda Belietti, Rita Chongco, Victor Manabat, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Anthony Gosum, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe Tantenco, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jamie Sapalicio, Mike, Miko Sicharing, Leonardo De Desetti III Sicharing, Rafael David, Luz Biminda Basco, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Bless and Mary Iter Inco, Renz Erlan Martin, Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luz Biminda Basco, Jenny Santos, Brandy Maria Aurora, and Belia Yuson, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Tiburcio and Anastasia Magsino, Rosel De Jesus, Belencia Saplala, Paul Castro, Evangelina Gueco, Carlos Ocampo, Alpi Mañalac, Ampri Eroso, Raul Lenny Gosum, Lynette Takahashi, Jameson Gosum, Cherilyn Cosiño and family, Aime David, John John Clarice David. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Adi, Loy Arsenia Honorio. Para pu karing kaladua ra ri Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Luciano, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Abel Senior at Junior, Rosita, Nathaniel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Amo Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julia, Julio, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Estancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Arlon, Delfin, Caleb, Lorenzo, Jel, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Religio, Clarita, Almario, Dominga, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Puring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Cathelina, Ernesto, Milagros, Cathelina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Christopher, Brole, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Elfleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Rubensi, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Pedro, Marcial, Godofredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Francisco Senior, Raquel, Conrado, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Maria, Archie, Jerry, Miguel, Maria Juliana, Claudio, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Love, Hove, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Genario, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Anthony, Josephine, Rita, Encarnacion, Wilmar, Maximo, Adelaida, Alfredo Senior, Arnold, Alexander, Manuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, at i Myra Roque. Makanyan mu naman pu karing kaladua ra ri Lading, Karing, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Juan, Dominga, Tarcisio, Eulogio, Macario, Emerenciana, Lucina, Tarok, Jimmy, Carlos, Clarita, Abelarda, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Juana, Pedro, Roberto, Trinidad, Regina, Rogelio, Edelina, Antonio, Jesus, Carmen, Baby, Alfredo, Sardonica, Vicente, Clark, Tomas, Salonga, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenegilda, Herminia, Antonio, Jenny, Segundina, Juliana, Medardo, Priscila, Julieta, Rosalina, Florencia, Irineo, Miguel, Guadalupe, Linder, RJ, Robustiano, Maria, Remigio, Juanita, Luciano Jr., Luciano Sr., Andrea, Salvador, Jose, Norma, Alfredo, Belen, Florentino, Florencia, Abelardo, Pablo, Josefina, Regino, Mario, Brian, Noel, Abelardo, Juan, Roel, Guillermo, Rosario, Natividad, Rosario, Julita, Madayag, Marciana, Esther, David, Filomeno, Ampoy, Julian. Tahimik ta pu saguli anting pamagsadya kaniting banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king metung a familia, ban pasalamat king Dios, ban anyaduan ing kayang pamantabe, at ban manyad pakalulu karing dakal tamung kasalanan. Tahimik ta saguling ibuklat ding pusu tamu, pilubluban tamu king Dios a maganaka at mayupaya. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pangaku mu ing manatili kang kayabe ra kapilan man ding taung gagawa king karapat-dapat at matulid. Saupan mu ke ngan sanang mibie-bie king kekang kaburian, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Tandanan yu ini, kaluguran kung kapatad, maging matingid ko sana king pamakiramdam, dapot banayad king pamagsalita, at mabagal king pamimua. Uling ing mua na ning tau e makasaup bang maging matulid ya. Uli na nita, isakwil yu ing sablang marawak at panugali, at marawak a dapat, at tanggapan king mitmung kababan lub, ing nanu ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu a makapagligtas kekayu. E yu lilinlangan ing sarili yu, nune maging talatupad kayu king amanu ning Dios. At e na mu kabud talapakiramdam ing makiramdam king amanu, at kaybat e na tutuparan, mengari ya king taung lalawe king keyang sariling itsura king salamin. Kaybat nang ikit king sagling penandit, kakalingwanan nang agad, kagulut na nung nanu ya itsura. Dapot ninuman ing susuring miyamas-amas at manatiling tutupad king ganap a kautusan a babie katimawan karing tau, at e nya kabud makiramdam at kaybat kalingwan na, ing taung anti kaniti, ya ing panuanan na ning Dios king sablang dapat na. Nung isipan na ning ninuman king relihiyosu ya, dapot e na ne man balung pigilan ing dila na, lilinlangan na mu ing keyang sarili at ing kabaldugan ing pangarelihiyosu na. King arapan na ning Dios a Ibpa tamu, ing tune at dalise relihiyoso iya ini. Saupan la ring ulila at ding mebalu king karelang kalipitan, at ingatan ing sarili, ban e midusingan king dewakan na ning yatung iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Ulitan taya pu. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Ya itang taung ala kang atatsa king pamibie-bie na, itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na ning kapanyiran. Pakibat. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misasakwil king Dios, e na la katulan. Dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ila keyang igagalang. Pakibat. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Itang e mamatubu king kualtang kayang peparam, at e masuhul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mabibie makanyan, matatag ya at e maugun kapilan man. Pakibat. Ninumang darapat king katuliran, manuknangan ya king banal nang bunduk ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus at ding kayang alagad, miras la Betsaida. Dela ra ring mapilan a katau kang Jesus ing metung a bulag, at pekisabi ra kaya ing tagkilan ne. Telanan ne gamat Jesus ing bulag at tinaid ne kilwal ning balen. Linuran ne mata at inaplus na la karing gamat na at kaybat ngana, "Atin kang nanumang akakit?" Miglalawe ya ing lalaki at ngana, "Manakit kung dakal a tau, anti la mung dutung dapot lalakad la." Inaplus na lang pasibayung Jesus ding mata na ning bulag. Miglalawe yang masalese ing bulag, mibalik ing panimanman na at malino nang ikit ing sabla. Pepaulyan neng Jesus at inutus na kaya king e ne mibabalik pa king balen. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. E tana pu malilili or magugulu ketang stilu ning pamanulu na ning Ginu. Parati ku pung sabian, e yu na pagtakan ita. Agyu nong uluan ning Ginu deng bulag, pipi, ampong mialiwang sakit. So, nanu man estilo na, ikanatan na mu pu king kasalpantayanan, agyu nang gawan ini. Ausan da ko pu pansin keng metung detalye king ebanghelyo. Anyang abasa ke at naku pu kakusuelu. Anyang balamu akakit ke ing milyari. Nanu ini? Kinua ne gamat Jesus ing lalaking bulag, tinayid ne, telanan ne gamat, at tiki ne kilwal ning balen. Imagine yu pu, papauli de ing lalaki, ing gewa nang Jesus, dinuang ne ing gamat na, telanan ne gamat, at ilang adua, mitatalnan gamat, tinakad la palual ning balen. Ita mu pung imaginan ye at panamdaman nang penamdaman na ning tau ngeni. Anti ko pu sigurung menakit metung a tatang tatayran ne ing anak na, or metung a indu tatalnan ne gamat ing anak na, kabang lalakad la. At ing anak, talagang mahigpit yang makatalan keng gamat. Nung menakit na ko pung bingut, kanyan miyeng daliri mu, sakmalan deng balamu e de buring ibili. Balamu e la bisang mawala, e la bisang malili, so makasakmal ya gamat, tinaid kang Jesus ining lalaki. Kasuelu tamu pu siguru king bie, nung balu tamu, panamdaman tamu, manalangin tamu, na sana tairan na katamu king gamat ning Ginung Dios. Ala pu sigurung miparoro kekatamu, miras king marok ampong matsura, nung itamu ngan e ta bibili ing talan tamu king gamat na ning Dios. At tatandanan ku pu inyang malati kami, potang simba na kami, walu ke pung mikakapatad e. Kaybat ing pisamban kanita San Fernando, malapit ya palengke. So, dakal a taung kule-kule, lalakad. So, potang lumual ke king bale, panabili nang ma ku kekami, e ko tatabili gamat. Itatalnan kong gamat, ikoya yu yang makatalan kanaku, bakong e mawawala. So, ita pu ing gawan mi. So, lumual ke bale, makatalan ke ngan gamat, taid-taid kami. At tandanan ku minsan, pekatalan kung gamat kang ma ku. And then, uling sigurung mahilig ku maglalawe karing daralan, e ku apansin, aliwa na pala ing gamat nang ma ku ing tatalnan ku. Palda na ning metung a babai ing sasakmalan ku. Balu ku namu anyang penampa na ku ning dalagang tatalnan ku palda. Balamu atalan ku ne buldit anya penampa na ku pengai. Map namu ginulis aku, "Mama, mama!" Tikit na ku ma ku, tela na ku gamat, at tiki na ku palub pisamban. Ing kaya pu, mangadi ku, mangadi tamu, Ginu, antabayanan mu ku, Ginu, saupan mu ku. Siguru pu mas konkretu nang pakisabi yu, Ginu, tatalnan mu ku sana gamat king bage a iti. Ginu, e mu ku bibili king proyektung a iti. Ginu, talnan mu ku gamat maigpit king gawan kung ini. At ing Ginung Dios, basta't mekisabi tamu pu, talnan na katamu gamat. Batang e miparoro at batang e magkamali. Obat neng kai reng aliwang tau mipaparoro la. Obat neng kai balamu kelinuanan no ning Dios, balamu e no makatalan king Apung Ginu. Tandanan yu pu ini. Ing Dios, kapilan man, e na katamu bili. E na katamu bili. Ing kamatutuanan, ating metung poesia king English, ngana, The Hound of Heaven, ing asu na ning banua. Ing Dios kanu, mengari yang asu mabangis, istung kined na katamu, e ya tabili. Talnan at talnan na katamu ning Ginu. Obat ating mipaparoro, obat ating mangalinuan, Bibili na kata ning Dios? Ali pu. E na kata bibili ning Dios kapilan man. Itamung tatabili king Dios. Itamung bisang maging malaya, itamung buri tamung ing sarili tamu, yang tukyan tamu. Ing kaya itamung tatabili king Dios. At keng makanyan dahilan, ating mipapakarok ampon malilili. At tandanan ku pu nyang linol ku seminaryo. Ing larawan binye na kanaku ning spiritual director ku, ngana. Mengari kang damulag kanyan, ngana. Bisa kang mulai keng buri mu. So, ing gawa na ning Dios, larga ne ing aus keng taling damulag. Soga. Larga ne mu ing soga. Pabure na kang mulai nang mulai, lalarga ne ing soga. Pero e tatabili. Patang isipan mu magkamali ka, loko, ngana kanaku. Ibalik ka mu rin at iguta ne ning Dios ing soga. E ka kinawani, ba't nabili ka? Pero ing Dios, e ya tatabili. Amen? Amen. Tauli pung kwento. Atin ku pung kakilalang miasawa. Ing babai yang magkwento. Amu ngana, neng matudtud ke ngeni ning asawa ku, uling matua na, matua na la pu. At atin yang sakit pusu ing lalaki. Ing gawan ku, talnan ke gamat. Buung bengi, tatalnan ke gamat ing asawa ku. Kaybat patung ke keng pusu na. Tatakut ku kasi e. Pota bigla yang tuknang titibuk ing pusu na. Ban kanita, balu ku nang gawan mi. So, e ne kanu bibili gamat ing asawa na kaba matudtud la. Anggang magbiling-biling la, makatalan ya pa rin gamat, makapatung ya keng pusu ning asawa na. Keng makanyan a paralan, manatili lang tapat at mikakalugud. Amen. Yabe tala pu karing dakal tamung intention, dening kapatad tamung mag-birthday, Faustino Kayanan, Rona Magtoto, Conrado Maglalang, Alvin So, Angeline Mini Lakindanum, Cyriel Nicole Limpin, Joseph Alan Bituin, Rowena Santiago, Darwin Aquino, Zenaida Tayag, Jovita David. Para pu king kapasalamatan da ri Esteban at Lorna Bituin. Para pu karing intensyon nang Amelita Dolom at ing kayang familia, Atching Melda Imbo, Marlene Sabado, Magdalena Punsalan. Para pu karing kapatad tamung masakit, Kumiko Sigua, Pines Gosyoko. Ampo i At para pu king kaladua nang Amelita Velasco. At para pu karing sablang manyawad karing kekatamung panalangin, ing familia tamu, at ing sarili tang intensyon, tahimik talang ipanalangin king Dios. Panalangin mu naman pu para king kapatad tamung masakit, i Rosa Cobun. Yabe tala naman pu ring panalangin tamu, ring Fiesta Committee, ngening 2022, panimuna nang Atching Esther, na magpulung la pu ngeni, na sana ing Ginung Dios magumpisa nong tatalnan gamat at tatayran king nanuman babalakan da at proyektu da. At para kekatamu ngan pu, O Dios a Ibpa mi, e yu ke pu sana bibili pangatalan gamat keka. Antabayanan mu kami anggang neng magkasakit kami. Parati mu keng tatalnan at bibili lalam ning kekang mayupayang gamat, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin, mikabus ke sana king sablang kasalanan mi ngeni kasalukuyan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Anya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a kekang parating kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampon alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ini pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu marok, kabus mu kami king Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Para pu karing sabla tamung intention. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Mapilan mu pung announcement, deng maka-schedule makumpil keng March 5 ampong 1, ay, March 5, nanu ini? March 5, number 1 to 165, atin la pung practice keng February 21, Lunes, alas 8 ning abak. Asahan ko pu reng 165 anak, munta la keti para king practice da para kumpil. Kadua pu, atin la pung meeting deng Fiesta Committee ngening bengi, keni king gazebo. Ita mu pu, salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.